Sa CCTV footage na ini sa Puro 4 Barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay, alas 8 nin aga kaining Martes, Enero 28. Hagupan pagdulag kan duwang lalaki na subuot nagpahiling kan pribadong parte nin lawas sa sarong babayeng menor de edad na residente sa nasabing lugar. Istorya ni Christy Dogilio, ina kan 13 anyos na babae na subuot ginibuhanin kalaswaan kan saro sa duwang lalaki na hagop sa CCTV. Nasa trabaho siya kan mangyari ang insidente. Nawalat naman sa saindang harong ang biktima, makalis ang nagkapirang oras, nakaresibida siya nin apod gikan sa saindang pagtaraning asin duman na ipaabot ang nangyari sa saiyang aki. So ngayon po, kahit nasa trabaho ako, parang isip ko dito lagi kasi syempre sabi ko baka may mga kasama yon, balikan yung anak ko. Kaya gustong gusto ko po talaga sila mahuli kasi nga kung hindi sila madami pa silang mabibiktima. Saro sa mga nakadang sa pagsuriyaw kan biktima, ang tiyaon kaining si Mary Me. Ako man po, garo ako na, ano kay man, nabigla, tanang susuriyaw. Nasabi niya, ngaya, mali daw ngaya digdi, tig ano mo ngaya, makuapo ko ngaya, natang ido sa unong ka ngaya, pigarag niya kayan. Di ako niya ko, ano niya ko ito ma? Buminaba talaga ako sir. Ano niya ko nangyari ma? O yung baga ngaya, nalalaki ngayang inan, pigpailingan nga nila, so pamangkin men. Pigpost man kan pamilya ang pangyayaring ini sa social media bilang pagtaong patanid naman sa publiko. Ipinaabot naman ini sa kaaraman kan pulisya nga ni mapanimbag ang mga kagibo. Backtracking na lang po kami. Yun nga po, allegedly, parang may lahing badyaw po yung taong yun, nag-iikot-ikot dito kung anong binebenta kunyari. So, yun po ang pinaghahanap namin sa ngayon para po mahuli po yan. At huwag na pong maulit po yung nangyari po doon sa Barangay San Isidro. Katakot kan insidenteng ini, nagpagiramdom ang otoridad sa mga magurang. Naday nagad pagpabayaan na solo ang mga menor de edad pang-aki, ngani mas maerayo ang mga ini sa pang-aabuso. Importante man ang pag-save nin mga numero kan otoridad, ngani tulos na makapaabot nin sumbong. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.